Nari niteze yuko natazoja kw'ishuri ata bikoresho mfise, ubu ariko nabironse, ubu ndizeye ko nzogenda. Ndiko ndatera akamo abadiaspora bari hanze. Idolari 100 ntushobora kurisumisha ngo umare n'imisi 3, ariko idolari 100 urihaye umurundi ngaha anye, idolari 100 ishobora gushira abana 10 mu ishuri kandi bakiga umwaka wose. Amazina nitwa Esperance Ndoricimpa, nkaba ndi umurundikazi, ndi umukozi w'Imana, ndi umuvugabutumwa, nkaba n'umuririmbyi w'indirimbo mpimbazamana. Twazindukiye aho twatanguye ni mu ibohero rya Mpimba, ku Musaga, niho twagiye kuraba abavyeyi bibarukiyeyo bafise abana, guhera ku kwezi kumwe kugeza ku myaka 3. Twagiye tubagemuriye agaseke kugira ngo gashobore kubafasha, kuko murazi neza ibibazo abanyororo bagira, cyane cyane uri umuvyeyi ukaba ufise umubebe, ntivyoroshe. Rero twagiye kubaraba, turanabasigira n'akamverope kugira ngo bashobore kwikemura mu tuntu duto duto tutashoboye kudutwara. Aha mu Gatumba naho twarumvise neza yuko batewe n'amazi, kandi benshi baba mu mahema batagira aho baba. Duca twiyumvira cyane cyane ku banyeshuri, kuko ugwaruka burya nibwo Burundi bw'ejo. Muri bo harimwo abategetsi, muri bo harimwo abakozi b'Imana, muri bo turabakeneye. Twe murabona ko tuko turakura, Uburundi burakeneye ugwaruka mu minsi iri imbere. Rero niho twiyumvire tuti ko amashuri agiye gutangura, reka dutere intege abavyeyi bariko baca mu bibazo bikomeye, tubazanire amakaye. Amakaye twatanze amakaye y'umwaka wose ku munyeshuri umwe umwe, guhera mu w'icumi na kabiri kugeza mu wa mbere, kandi byagenze neza. N'abandi twasanze barenze twaciye twiyaranja turabaha duke duke, ariko bose ndazi neza yuko bashimye. Amazina yanje banyitwa Nishimwe Brice. Nabishimye cyane bano bantu kweri badufashije. Ntabwo nari bwaronka amakaye, nta n'ukuntu nari kuronka n'amabike. Nari niteze yuko natazoja kw'ishuri ata bikoresho mfise, ubu ariko nabironse, ubu ndizeye ko nzogenda kandi nzomenya neza kw'ishure bitangoye. Ejo hanje ni heza, ejo ni heza, ejo hanje ni heza. Nimba koko twitirira yuko turi abakristo, ni ukuvuga yuko turi abakristo. Kristo nawe ni urukundo. Rero ntabwo two kwitirira abakristo tutari abanyarukundo. Ntitubikora kuko dutunze gusumba abandi, tubikora kuko dufise umutima wari mugaragaza neza abo turi bo. Twese turazi ubuzima ukuntu bugenda, cyane cyane ufise abana barenga 4 biga ku ishuri nawe atakaza ufise uri mu nzi, ni ikintu kitoroshe cyane. Rero ndararikira abantu bose, naho bufise ikaye y'abana 2, nuho umubanyi wawe kugira ngo abana nabo baje ku ishuri, kuko abo nibo nderagakura, nibwo rwaruka rw'ejo, nibwo Burundi bw'ejo. Irakiza Christian Miguel. Ndabashimira cyane kuba bamfashije nkazokwiga neza afise ubumenyi, nayo bari bwangurira, nari nariyebuye ko nazo yaronka. Nari niteze ko ababyeyi borondera amahera bakayangurira. Ngiye kwiga neza nkagira ubumenyi. Umuntu ntatanga kuko afise byinshi. Tujya dukenya uronse nudufashisha umubanyi wawe. Ndiko ndatera kamo aba diaspora bari hanze. Idolari 100 ntushobora kurisumisha ngo umare n'imisi 3, ariko idolari 100 urihaye umurundi ngaha anye, idolari 100 ishobora gushira abana 10 mu ishuri kandi bakiga umwaka wose. Rero ndararikira aba diaspora aho muri hose, mwavuye i Burundi mufise ababanyi, mufise imiryango, nimubafashe kugira ngo tugwanye ubukene mu gushira abana bacu mu mashuri, tugwanye ubukene mu guha imitaha imfuvyi abapfakazi, dukure ubukene twasize inyuma. Kandi nukuri nagomba ndababwire, ubukene buri hose, si Burundi gusa, no mu mahanga hariho abakire hariho n'abakene. Rero sinshobora kuvuga ngo Burundi turakenye gose ku buryo twobwinuba. Abakene bari Buraya mwibarabara, duhora tubona i Buraya abazungu basaba indya mwibarabara, ari abazungu. Rero no ngaha nivyo nitwoca dutererana imiryango yacu. Iyo mvuga imiryango yacu mvuga umurundi aho ari hose, kuko turi bene mugabo umwe. Muze mwubake amashuri, muze mwubake ibitaro, muze mufashe imfuvyi n'abapfakazi barabakeneye, nimwidibamire murya amahamburger gusa.